Kua haere mā, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha e te māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie nei pō mahana piti. Teie mai tā tātou mau upoʻo parau. E aha hoʻi tei tupu ʻa ʻāpūhia ai nā taʻata toʻotoru i te mahana maʻa ra i teie nei ʻēʻa mātarohia tātou nō te haere atu i Marau, tei pāpū mea huru pēpē rahi atoʻa ʻo tei faʻaruruhia e rātou, ʻo tā rātou atoʻa i faʻaoti i teie mahana e horo i te Fatu ʻUrī, haʻapāpūraʻa i te ʻōmuaraʻa o te veʻa nā tātou. ʻĀreʻa i tō rātou pae rātou, teie nā feiā rave ʻohipa, te SOMAC, ʻo tei riro i te ʻere i tā rātou ʻohipa i roto i nā ʻāvaʻe e haere atu nei tātou, fifi i rotopū i te fatu taiete, te fatu fenua, fifi atoʻa rā tā te mau ʻōpupu e tāmata nei i te tātara i tō rātou pae, e mātara mau ānei rā hoʻi. ʻO tā tātou atoʻa e ui atu i te pape parau rahi o te ʻōpupu ʻAro Pōrīnetia, ia Mahinui Temarii, ʻoia tā tātou e fāriʻi mai, ʻa rave. Nā reira, teie nei hauʻa ʻino, tei maʻi i te pae tevaʻi uta i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua hoʻi ra, hauʻa ʻino tā te mau piahi faʻaruru mai te ʻāvaʻe ʻātopa ra, e nō te tāʻatiraʻa metua tamariʻi, e ʻita e roaʻa faʻahou i te faʻaʻoromaʻi, haʻapāpūraʻa atoʻa ʻa rave i roto i teie nei veʻa nā tātou. ʻĀreʻa i teie nei mau piahi, ʻo te fare haʻapiʻiraʻa Lamennais, ʻua fānaʻo i teie nei poʻipoʻi te tahi feiā haʻuti teata taʻata ora, ʻia au i te tumu parau i tāpeʻahia e rātou, te pārururaʻa te ʻaru tei māreva i mua i te tauiuiraʻa o te huru o te reva. E ʻitehia ra i teie nei veʻa nā tātou, teie fifi, fārereihia e teie nau taʻata toʻotoru i teie mahana maʻa i topa aʻe nei, i teie nei ʻēʻa haere tiʻa atu i teie nei tuhaʻa Marau. Te fifi, maoti tō rātou ia e ʻapuraʻahia e te tahi mau ʻurī, te taime ʻoia rātou ʻa pou anaʻe mai ai, māhaehae te ʻiri ʻāvae, te puta niho atoʻa hoʻi, e i teie nei poʻipoʻi ʻua tāpapa atu tō mātou nau hoa pape veʻa Inacio Raveʻino rāua Miko Maofo i te vāhi i te reira te tupuraʻa i teie nei fifi, e tē piʻi atoʻa atu nei mātou, tātou te mau metua, ʻia vai ara atoʻa mai i niʻa i te tahi mau hōhoʻa o te riro i te haʻapēpē i te ʻāʻau o tā tātou mau tamariʻi. ʻA hiʻo mai. Ça, c'est le bichon, bah, qui apparemment est le chef de la meute, hein. E ʻurī tīnaʻinaʻi roa. Sauf que les deux gros molosses qui l'accompagnent, ben, on les voit plus, ils ont été retirés certainement par le propriétaire. Teie rā te hōhoʻa. I muri iho, ʻua pēpē ʻino roa te hoa vahine o Thierry, e te tahi atu hoa nō rāua. Nō tōna vahine, e ʻere i te mea pāpū, e haere faʻahou ā ʻōna. Moi, je pense à ma femme. Et puis, voilà. Est-ce qu'elle va retrouver sa locomotricité de la jambe gauche ? Je sais pas. Le mollet est arraché. Les plaies sont spectaculaires. C'est là où on a retrouvé son téléphone, sa montre arrachée. Et vous voyez, on est quand même à 25-30 mètres du... ʻUa ʻuʻahuhia te hoa o Thierry piri i te 30 mētera te ātea. E toru ʻurī terā e paʻemihia ra, hōʻē anaʻe te vai nei i te vāhi i tupu ai teie ʻati. Il est repassé par là. Je veux que les responsabilités soient déterminées parce que nous ne sommes pas les premiers. Tē hinaʻaro nei au ʻia amo te taʻata hara i tāna hopoiʻa. E ʻere mātou anaʻe tei roʻohia mai te peu e vaiiho-noa-hia e faʻaruru ā te tahi. ʻUa pohe ʻē na te taʻata, ʻo te ʻurī te tumu, e ʻere teie te ʻohipa haʻuti. Ça peut prendre des proportions, bah, mortelles. ʻUa parau mai ʻōna teie vāhi ʻōna i te hōhoniraʻahia, e ʻimi ia mātou, e toro ia mātou, te rāveʻa, e tāmata e haere e ʻimi terā taʻata, nōna teie vāhi, e tītauhia ʻōna e haere mai fārerei mātou, ʻaore rā, te ʻāua mūtoʻi farāni. Te vāhi pāpū i teie taime, ʻua horo nā tiʻa e toru i hōhonihia e te ʻurī i teie ʻohipa, i mua i te ture. ʻIa ora rā tō Thierry, e 90 feiā rave ʻohipa te taiete SOMAC ʻo tē ʻere ʻo tā rātou ʻohipa i roto i nā ʻāvaʻe e toru i haerehia atu nei tātou, faʻaoti rā tā te ture i rave, mā te faʻahepo i te fatu taiete ʻia vaiiho teie nei fenua tāna i tārahu na, peʻapeʻa rahi e te hepohepo e haʻi ʻore ai, e mutu roa te tāpū faraoa. Noa atu rā teie nei fifi, tē faʻaitoito noa ra te feiā rave ʻohipa i te tāpapa atu i tā rātou ʻohipa mai te mau mahana atoʻa. Leina Tetuanui rāua Hedian Koto mātou i fārerei atu e vetahi o rātou i teie poʻipoʻi i Titioro. ʻA hiʻo mai. Hora 7 i te poʻipoʻi, tē ʻiritihia nei te ʻūputa tomoraʻa nō te fāriʻi i te feiā rave ʻohipa mai tei mātarohia. Rātou ʻo tei ʻohipa maoro mai nā roto i teie taiete. Teie mahana tē ʻōpuahia nei e ʻōpani, nō te rahiraʻa o rātou tē mataʻu nei ʻa ʻere i tā rātou tāpū faraoa. Manaʻo peʻapeʻa, peʻapeʻa nō te mau, te 90 ʻutuāfare. E ʻere te ʻohipa, parau mau peʻapeʻa, peʻapeʻa i te rahi. Nā ʻō atu paʻi, faʻaoti terā nā te hāvaʻe, e tiʻa ʻoe ʻia faʻaturahia. ʻIa faʻaturahia te ture, ʻoia tei hōroʻa toru ʻāvaʻe i te fatu taiete Somac, nō te vaiiho teie fenua tāna i tārahu i te ʻōpū fētiʻi Shinfu. I tō rātou pae, tē uiui noa ra te feiā rave ʻohipa, e aha paʻi tō rātou ananahi. Nō vetahi, hou i te 30 matahiti te ʻohipa nō rā i ʻō nei. E ʻere hoʻi te mea ʻōhie, mea fifi roa nō mātou. Tē haere ra tātou e 56 matahiti, e ʻere te mea ʻōhie tātou, nō te ʻimi ra te tahi ʻohipa ʻāpī. E tē vai ra te tahi mau feiā tō mātou e mea paʻari e au. Nō te pāruru Marie Eftimi Spitz, eʻita e tano e parau ē, ʻua oti te parau o Somac, ʻua oti atoʻa ia te parau o teie mau rave ʻohipa. Tē vai ra te rāveʻa tītauhia te fatu taiete Somac, ʻia ʻimi te rāveʻa huru maitaʻi riʻi nō teie mau rave ʻohipa. Rave tāmau ānei te ʻohipa i roto i te tahi atu mau taiete a teie fatu toa, tē vai nei te papa ture hoʻi o te pāruru i teie mau rave ʻohipa. ʻEiaha rā e parau ʻua topatari te taiete Somac, eʻita e tano, eʻita e nehenehe e fāriʻi i te reira. Tei pāpū, tei roto te tāviri nō te tātararaʻa i te fifi i te rima o te fatu taiete Quito Brown Ortega, ʻo tei ʻore e fāriʻi e pāhono i tā mātou mau uiraʻa. ʻĀreʻa i tō rātou pae, tē tāmau noa ra te feiā rave ʻohipa i tā rātou ʻohipa, mā te tiʻaturi e tupu te tahi temeio. Fārerei mai tātou i te mea tā tātou manihini, te pape parau rahi o te ʻōpū ʻāru Pōrīnetia Mahinui. ʻIa ora na, māuruuru i tō tāua fārereiraʻa. ʻĀnini nā roto i tāua ē, ʻo ʻoe atoʻa tei ʻāmui atu i roto i teie nei mau hoa, mau taeaʻe e vai ra i teie nei roto i teie nei taiete. Tē nā ʻō ra paʻi rātou ē, pēneiaʻe paʻi e tupu mai te tahi temeio. Nehenehe ānei e parau i teie pō ē, e tupu te tahi temeio? E, ʻia ora na. Te reira te parau hopeʻa tā Ietu i parau atu i tāna mau pipi i te tomoraʻa i te fare, ʻaita te ʻōpani tātarahia, ʻua ora ʻōna i roto. Hōʻē ā te faʻanahoraʻa. Mea rahi te mau ʻohipa e ʻitehia atu ra, ʻaita e tano maitaʻi ra nō te mea, te ʻaita ʻōna i topatari. Mea te parau ra te pāruru ē, i teie nei e parau topatari, ʻaita hoʻi ʻōna i topatari. Tē vai ra rā hōʻē ʻohipa i tupu i roto ia te faʻatere o te fatu fenua, nā te haʻavāraʻa i faʻaoti e tātara te taiete. E ʻōroʻa ānei te tahi mau haʻapāpūraʻa mai roto mai te fatu taiete ānei, tā ʻoutou paha i tāmata i te tiʻi atu, nō te, e aha te tumu mau e tāpae e terā faʻaite, nō te mea, 30 tiʻahapa matahiti te mahana te ʻōpani nei. Nō te mea, i ʻite mai ʻoe, mai te peu e tā ʻoutou i faʻaroʻo, nō te mea, te mea, ʻaita hōʻē taʻata e nehenehe e haere e hiʻopoʻa e tuatāpapa i te ʻohipa i tupu. E aha te tumu? Nō te mea te fatu, i tōna hinaʻaro hōʻē taʻata e faʻaō mātou i te hiʻo i roto i tāna ʻohipa. Hinaʻaro ʻōna nāna hoʻi e rave i tāna ʻohipa, nāna e rave i te faʻaotiraʻa, mai te peu e fifi ʻōna, nāna e amo. Mea pinepine paʻi ʻōna e parau i terā parau, mai te peu e haere ʻoe i te fare ʻāuri, ʻua ʻite ʻoe hinaʻaro nā te taʻata e ʻāfaʻi. ʻIa māramarama mai teie nei tātou, e fifi teie i rotopū i te fatu taiete e te fatu fenua. Fatu fenua. Nō te aha e tuʻu e te feiā rave ʻohipa i roto i te fifi? ʻUa faʻaoti te haʻavā, e tātara te taiete, nō te mea ʻaita ʻoia e hinaʻaro e ʻōfau i teie haʻamaraʻaraʻa o te moni tārahu o te fenua. Te tumu ia te fifi? Te tumu te fifi? Te reira nō te fifi. ʻAita te fatu taiete hinaʻaro ʻia fāriʻi haʻamaraʻahia te moni tārahu o te fenua. Te faʻaotiraʻa ia tā i faʻaroʻo i roto i te haʻavā. Teie nei roto ia ʻoutou te mau pupu, nehenehe, ʻua fārerei ʻoutou i te feiā rave ʻohipa. E aha te mau rāveʻa i teie taime? Mai terā e parauhia ʻore, ʻaore e tiʻa terā nō roto i tāʻu pupu. Tē parau hoʻi i te manaʻo ē, mea peʻapeʻa roa ʻino, tē māuiui ra ʻōna, nō te mea tē vai nei te moni e ʻōfau ra i te tārahu, ʻaita e 56 matahiti, ʻaita e taʻata faʻahou e rave ia rātou. ʻAita hōʻē taiete e rave i te mau taʻata ʻua hau te matahiti i terā faito. 50 tiʻahapa ʻaita, mea peʻapeʻa ʻaita ʻōna e nehenehe e parau tē ʻoaʻoa ra rātou. Tē vai ra te tahi rāveʻa nō te tātara? E, tē vai ra te rāveʻa. Teie nei ʻua tāmata te tahi mau pupu e haere atu i te faʻatereraʻa o te ʻohipa. ʻIo, ʻia hiʻo ʻaita e rāveʻa. Te rāveʻa e tuʻu ānei i mua i te ture. Nō te aniraʻa i te ture, ʻia tātarahia te paoti e faʻahoʻihia mai nā te mau tiʻa tā te ture e tuʻu mai, e ārai i teie taiete, e nehenehe ia te mau rave ʻohipa, e hōʻē rātou nō te haereraʻa e ani i te fatu fenua. ʻEiaha paʻi e rave i terā faʻaotiraʻa, e hoʻo mai rā rātou i teie taiete, nō te mea terā nō te rāveʻa. Teie taime, ʻua tuʻu ʻōna te taiete i niʻa i te hoʻoraʻa, tae mai teie mahana, ʻaita hōʻē taʻata e nehenehe e haere rave, nō te mea ʻaita e faʻaotiraʻa e ʻāfaro ra. Mahinui, nā roto e ui tāua atoʻa teie fatu taiete e faʻahitihia nei tātou, mea rahi tō mau taiete tāna e tiʻaʻau nei. ʻAita ānei ʻoutou i mataʻu ē te fifi fārerei Somac e faʻaruru atoʻa roto i te mau taiete e fatuhia e ana? E ʻere, nō te mea ʻaita mātou i mataʻu, te fifi tāʻu e ʻite ra i roto i te taiete, tē vai nei paʻi te mau papa ture. Tei parauhia e papa ture roto, tei parauhia convention collective. ʻUa ani paʻi mātou, vau iho ā rā, tei roto noa au i CSTP i terā tau, ʻua ani paʻi vau ʻia tuatāpapahia, ʻia haʻamaitaʻihia, ʻaita mātou i rave. Nō te aha? Nō te mea, ʻaita te mau tiʻa faʻatere e hinaʻaro ra ʻia tuatāpapahia teie mau parau papa ture. E ʻere te fifi nō roto mai te mau ʻāupupu tē ʻore te tūʻatiraʻa. Taʻa ʻē noa atu ai te reira. Mea ʻaita hōʻē ʻāupupu e hinaʻaro ra ʻia tuatāpapahia. ʻAita tā mātou parau i fāriʻihia. Haʻamauraʻa mai vau i tāʻu i niʻa i te uāhu. Nāʻu i tuatāpapa, nāʻu i hāmani. ʻAita e ani rātou. E nāʻu i rave haere roa i te hopeʻa. ʻUa manuia i teie mahana, mea maitaʻi te rave ʻohipa i niʻa i te uāhu. E ʻere nā te CSTP ʻaore vau i tua te ʻāupupu. ʻEita, nā te māriʻi te ʻohipa i rave haere roa i te hopeʻa. Te māriʻi, nā roto i te ui, te tāʻu te tahi uiraʻa hopeʻa, te Pyrimie hoʻi te ʻōroʻa o te feiā rave ʻohipa. Te fifi nei hoʻi te mahana mātāmua nō mē, e tītauhia mai paha ʻoutou i roto i teie nei fārereiraʻa i te faʻatereraʻa hau fenua. E aha te mea tā ʻoutou e tīaʻi nei i te faʻatereraʻa fenua i teie mahana? Mai te peu e haere atu e fārerei rātou, ʻia haʻamaitaʻihia te mau papa ture atoʻa, te mau taiete ʻohipa e vai ra i teie mahana. Teie hōʻē, e tē vai atu ra ïa. Tē vai atu ra ïa te mau taiete, e roaʻa nō tāua i te parau mataʻeinaʻa. Tae mai teie mahana, ʻaita tāna e papa ture. Mea haere noa te taʻata e rave i te ʻohipa, ʻaita hōʻē faʻaauraʻa i roto i te ture ʻohipa nō rātou. Mea rave noa i te papa ture nō te taʻatoʻaraʻa o te rave ʻohipa tei parauhia Code du travail. Mea ʻere te reira te oraraʻa nō te mau rave ʻohipa. ʻIa haʻamauhia tā rātou papa ture i roto. ʻIa nehenehe rātou e tuatāpapa, e tāuʻaparau i tō rātou parau. E nehenehe rātou e maitaʻi. Nō te mea teie mea papa ture i roto. ʻEita ʻōna e haʻamaitaʻi nō te rave ʻohipa, e pāruru atoʻa ʻōna i te taiete. ʻOhipa ïa tāʻu i rave i te uāhu. Teie mahana, roto i te mau ʻohipa hape tei ravehia e mātou, te mau ʻāupupu rarahi. Terā e pae atoʻa ra ʻāupupu i terā tau, mātou atoʻa vau tō roto, i tō e parau ʻaita, ʻaita mātou i rave i te ʻohipa maitaʻi nō teie mau taʻata rave ʻohipa. Mai nui te māriʻi. Tiʻaturi au ē, ʻua faʻaroʻo mai tō ʻoe mau hoa ʻāupupu i niʻa i teie nei manaʻo tā ʻoe e hōhora nei, i teie nei taime, e tāmau atu e haʻamāuruuru mai teie nei iā ʻoe i tō ʻoe tāpaparoaraʻa mai, e rū, i roto i teie nei veʻa nā tātou. Māuruuru maitaʻi, mai nui te māriʻi, e faʻaitoito atoʻa nō tō tātou feiā rave ʻohipa. Taurua tātou hoʻi mai te tumu parau, mā te reva roa ʻino i te taime i Raromataʻi mā, nō teie atoʻa ïa tere o te mau toʻofa arataʻihia e François Noël Buffet. Muri mai te mau hakaʻiki, tā Maurua, te fenua Pōpora, te mau toʻofa i teie nei mahana, ʻāpeʻe atoʻahia atu e tō tātou nau toʻofa, iā Tevaro Fritsch rāua nāna Tetuanui, tere fārerei, ʻei taui i niʻa i te mau ʻōpuaraʻa, i te mau manaʻonaʻoraʻa, te mau ʻoire, mai teie tā te tāvana Gaston Tong-Sang i vauvau atu, i niʻa i te faufaʻa, te haʻamauraʻa i te tahi rāveʻa haʻamaʻaroraʻa pape viʻiviʻi i Pōpora, tei mea ra te manaʻo o te toʻofa vahine, ʻo tei uiuihia atu e Tamatea Terorotua. Tā tātou papa ture e faʻatere nei i te fenua i teie mahana, e faʻatauiriʻi-atoʻa-hia, faʻaravaʻi paha te tahi mau ʻīrava ture. Nō te reira, mea faufaʻa nā mua roa, ʻia haerehia mai e fāfā te manaʻo o te mau feiā faʻatere o te fenua, tōmitera teitei, te peretiteni o te ʻāpoʻoraʻa rahi, tā mātou i fārerei atu, te peretiteni faʻatere te fenua i teie mahana, Moetai Brotherson, tā mātou atoʻa i fārerei, e parau mau, te oraraʻa atoʻa, te papa ture e faʻatere nei te mau ʻoire atoʻa, nā mātou atoʻa e tuatāpapa nei i roto i te ʻāpoʻoraʻa o te mau toʻofa, nō te reira atoʻa mātou e faʻaoti ē, e tere atoʻa nā roto i te mau ʻoire. Haere mai tātou i te fenua nei, mai te ʻāvaʻe ʻātopa ra, ʻua faʻaruru pinepine te mau piahi a te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Mataia i te mau hauʻa ʻino. ʻUa faʻaara te tāpati Metua Temarii i te hui mana fenua, ʻia ʻimihia paʻi te tahi rāveʻa, ʻia au ra te mau tītorotororaʻa ravehia e Lorenzo Marama, Marcel Bono e Hedi Enko, e riro teie nei fifi i te mātara noa, tei mea ra te tumu parau. ʻIa faʻaroʻohia te tahi mau metua tamariʻi o teie nei fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Mataia, ʻua haʻafifi roa te mau hauʻa ʻino i te tereraʻa ʻohipa, ʻeiaha noa te mau tamariʻi, a te mau ʻorometua atoʻa rā. Tē vai ra te tahi mau piahi tei maʻi-roa-hia, pihaʻi haere i te fare haʻapiʻiraʻa, nō terā hauʻa ʻino, taupupū roa te ʻohipa a te mau ʻorometua, faʻahepohia rātou ʻia tāpiri i te piha haʻapiʻiraʻa. Te mau hauʻa ʻino, nō teie ia motu ra. I roto e tāpēhia ai te iʻa, ʻānoʻihia atu ai te mau huʻahuʻa rāʻau, riro mai ai ei repo maitaʻi nō te ʻohipa faʻaʻapu. ʻUa fifi riʻi hoʻi teie mātini. ʻUa rave mai rā te fatu taiete i te mau tātaʻiraʻa ʻia ʻore te mau hauʻa ʻino faʻahou. Les odeurs, en effet, initialement sont présentes parce que E maʻi mai hoʻi te mau hauʻa ʻino, nō te mea e iʻa terā e tāpēhia ra. Cette fermentation dégage en effet. Teie rā, ʻua ʻite vau ē, ʻua rave mai te fatu o te rātaiete i te mau faʻanahoraʻa atoʻa. ʻEiaha faʻahou te mau hauʻa ʻino ʻia māʻi atu nā rāpae i tōna ʻāua. ʻEiaha te reira ʻia riro faʻahou ei fifi. Parau mau rā, tē haere ra e piti mahana i teie nei, e ʻaita mātou e faʻaruru faʻahou ra i te mau hauʻa ʻino, tīaʻi paʻi te mau tau i muri nei mai te peu terā iho ā. I teie mahana maha i muri nei, e tiʻa atu te mau pū ʻohipa a te hau e tiʻaʻau nei i te pae o te aruta i Mareva i ʻō nei, Mataiea nei, nō te haʻamanaraʻa i te mau tātaʻiraʻa ravehia mai i niʻa i te tura tāpēraʻa iʻa. Roaroa nei tātou i te taime i te motu nō Hao, nō teie ʻōroʻa tuʻuraʻa ʻōfaʻi tio tei faʻatupuhia inanahi ra, tāpaʻo haʻapāpūraʻa nō te ʻōmuaraʻa o te mau paturaʻa a te pū RSM, tā te peretiteni hau Repupirita i ʻeuhe na i roto i tōna tere iō tātou i te matahiti 2021, ʻōroʻa tei tiʻa atoʻahia atu i tō te faʻatere o te pū RSM, nā reira atoʻa te ʻoire e tōna huiraʻatira, maha miria te tāpura haʻamāuʻaraʻa o te amohia e te hau fenua pū, ʻo te pāhono te hiaʻai o te huiraʻatira i roto i te mau haʻapiʻiraʻa tōroʻa rau e tītauhia nei nō te tāvana ʻoire, ʻua riro teie nei mau paturaʻa ei rāveʻa haʻamaitaʻiraʻa te pae o te ʻimiraʻa faufaʻa i tōna motu. Teie mai tōna mau manaʻo uiui atu e Mathieu Alo. Teie ʻāua faʻehau tuʻuhia mai nei Hao nei nō te haʻapiʻiraʻa ia rātou. E hiʻo anaʻe vau te mau taureʻareʻa tā tātou tae mai nei i te fenua, mea itoito, e hinaʻaro hoʻi rātou, e mea ʻoaʻoa hoʻi ia, terā ia. E ananahi, i tae rahi faʻahou mai tāʻu, teie mahana taeraʻa mai tō tātou terā général o te mea te RSM, nō te haere mai tuʻu mai, nō te parauraʻa e haʻamatahia hoʻi te ʻohipa, te mea fare tā rātou, fare rahi hoʻi nō ʻāua faʻehau. E ʻohipa faʻahiahia roa i haʻamata ana rātou, tā rātou hāmaniraʻa te mau fare, e ʻohipa atoʻa ia nā tōʻu mau taʻata te ʻoire nei, ā. Haere mai tātou i Tahiti nei, nō te faʻahiti atoʻa mai ia te parau nō teie nei tere o te tahi pupu taʻata haʻuti teata taʻata ora, roto i vetahi o te mau fare haʻapiʻiraʻa nō te fenua nei tere, nō te haʻafaufaʻaraʻa i te parau, nō te pārururaʻa i te aruta i Mareva i mua i te mau tauuiraʻa o te huru o te reva, mā te faʻaō roa rā i te mau piahi roto atoʻa i te huru faʻanahoraʻa, e i teie poʻipoʻi, ʻua tiʻa atu rātou i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Lamine, Roanne Potoru, tō mātou tei tāpapa atoʻa atu. On ne peut pas prendre de l'eau comme ça sans désinfecter. Et tu sais très bien que maintenant, l'eau n'est pas potable. Tiens, tu mets au moins trois ou quatre pastilles dedans. Haʻaferuri te mau piahi i te mau rāveʻa nō te pāruru te aruta i Mareva, te tumu parau faufaʻa roa ia o teie haʻutiraʻa teata taʻata ora. ʻAita atu e parau, ʻua ʻanaʻanatae roa te mau piahi i te huru faʻanahoraʻa, rāveʻa atoʻa rā nō te tino ʻorometua, nō te haʻapaʻari i te ʻite o te mau tamariʻi. Je trouve que ça sort un petit peu. Mea au roa teie faʻanahoraʻa nā te mau piahi, nā roto i te mau faʻahōhoʻaraʻa o tei ravehia e roaʻa ai te mau piahi i te haʻapaʻari i tō rātou ʻite, huru atu te reira, ʻua tano maitaʻi te mau tumu parau i haʻutihia, terā iho ā i niʻa i te ananahi o te taʻata. Le futur. I tō rātou pae, ʻaita te mau piahi e faʻaea muhu ʻore noa. ʻUa faʻahiti atoʻa rātou i tō rātou mau manaʻo, e tā rātou mau rāveʻa nō te pāruru i te nātura. Ils veulent nous passer un message parce que 2050, c'est notre avenir. C'est pour qu'on ait la même vie d'adulte que ceux qui sont adultes en 2024. Ça nous refait penser, bah, qu'on a besoin de penser au réchauffement climatique, il faut agir et pas rester comme on est sur nos téléphones ou rien faire. Te ʻahururaʻa o te taime, teie haʻutiraʻa teata taʻata ora i te faʻatupuraʻahia i mua i te mau piahi. Ei faʻanahoraʻa faufaʻa nō te mea tē haʻaferurihia rātou i niʻa i te mau tumu parau e tupu i roto i tō rātou oraraʻa, e te mau fifi atoʻa i roto i te tōtaiete. L'idée, c'est, voilà, c'est de pouvoir les questionner. Te fā o teie haʻuti, ʻia matara te mau uiuiraʻa i niʻa i te mau tumu parau o tei faʻahitihia, ʻia tūraʻi atoʻa ia rātou ʻia tomo i niʻa i te tahua nō te haʻuti, faʻaferuri maitaʻi i te mau rāveʻa e tano ʻia rave nō te pāhono i te mau fifi i faʻahitihia, terā te mea faufaʻa roa i roto i teie faʻanahoraʻa. Des déclics importants. Ananahi, e faʻatupu te tāʻatiraʻa Zéro Déchet Tahiti tāna haʻutiraʻa hopeʻa i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua Mako Tevane, 2 hora i te maoro, nō te faʻaʻanaʻanatae faʻahou te mau tamariʻi ʻia pāruru i te aruta i Mareva. Tē piri nei tātou i te pae hopeʻa o tā tātou nei veʻa haʻamanaʻo ananahi poʻipoʻi i roto i tā tātou faʻanahoraʻa Tāōfē, e fāriʻi mai ʻo Ibrahim Ahmed Azi, i te faʻatere rahi teie o te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nā tātou e vai ra ʻo Tumaoro, ia Pépin Moukamse, ʻāmui mai ʻoia nō te tuatāpapa te 20raʻa o te matahiti, te parau tāmau-raʻahia i teie fare haʻapiʻiraʻa. Tā tātou parau faufaʻa tāpeʻa-atoʻa-hia mai nō teie pō, teie fifi rahi e faʻaruruhia nei e nā feiā ʻohipa 90 atoʻa ra a te taiete Somac, tā te ture i faʻaoti, ʻia vaiiho te fatu o teie taiete i teie fenua tāna i tārahu noa na, e rave rahi e matahiti nō te tahi mau ʻaimārō ʻāpaha i ʻore e teie fifi matara rotopū i te fatu fenua e teie fatu taiete, tei pāpū ra, tei te fatu taiete te tāviri, ʻāreʻa i tō rātou pae, tē faʻaitoito noa ra ia te hoa feiā ʻohipa nō tātou. Hope roa teie veʻa nā tātou, māuruuru ā i tō ʻoutou fāriʻiraʻa mai mātou i ō ʻoutou nā, ʻaita atu e parau i tātou te roaraʻa o teie ʻāruʻi, ʻia maitaʻi noa ia tātou. Pārahi ana! E haʻapuroro faʻahouhia tā tātou nei veʻa, i niʻa i te tahua natirara, Pōrīnetia Tahi. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet.